Hello, hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. Or I'm my alter ego, Miss Vanity Scarlet, in the look that you guys voted for in my most recent poll over on Instagram. So we're here to do reaction, and we're diving back into Not Me. We're diving into episode 7, which puts us at the halfway point for the series. And yeah, I'm just excited to see where the things go. Last episode we were going along with Sean's plan to basically dump this bitterant into the tanks of Taiwanese beverage manufacturing company and whatnot. So basically just kind of ruin the product for some people, and I guess that'll make their business go down. Sure. But as we saw, White was not exactly on board with the plan at any point during the episode. So for some reason we put him in charge of sneaking in and being the one to dump the stuff in. And yeah, so obviously he did not go along with that plan. He kind of ditched that last minute, and Sean ended up choking him out at the end of the episode. And that's where the episode kind of left off. So we're going to dive in and see where things go. I had questions about not so much why White opted not to go with the plan, because as we saw a lot through the episode, he was having issues with the plan, so that part doesn't surprise me. But I had questions about why did he take the can of bitter and why did he leave it there? Why did he take a picture of it? Why not so much what were his motivations in not doing the plan, but what were his motivations in all the other stuff he did after he'd already decided not to go along with the plan. So that's what I'm hoping to get some answers to. So we're just gonna dive on in and see. ตัวละครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนี่คือไอเตชิตมือขวาของไอทวีประมาทมันไม่ได้เราจะบุกไปที่โรงงานเครื่องดื่ม Again, the fact that we introduced him ahead of time and made sure to identify him and then spend so much time with him last episode tells me he's going to play more of a role moving forward. ไอ้แบ็คมึงทำอะไรของมึงอ่ะเฮ้ยชอนทำไมมึงไม่ตามแผนมันเหี้ยอะไรพ่อกูต้องมาตายเพราะความเหี้ยจากพวกมันไอ้เหี้ยชอนพอแล้วมันจะตายไอ้ชอนแบ็คโอเคนะเว้ยเรื่องนี้เกี่ยวกับพ่อมึงด้วยเหรอวะมึงไม่ต้องมาเสือกมึงฟังกูนะแผนของมึงก็คือทำให้สินค้าและโรงงานถูกแบนถ้าเราใส่สารขมลงไปแล้วมันไปถึงผู้บริโภคคนเขากินเข้าไปแล้วเดือดร้อนอ่ะถ้ามีคนเดือดร้อนมากขึ้นเขาก็จะต่อต้านในสิ่งที่พวกเราทำจากคนที่เห็นด้วยกับเราเขาก็จะเปลี่ยนใจกูคิดว่าถ้าเราใส่สารขมลงไปอะยังไงมันก็ไม่ผ่าน QC แน่ๆเราทำให้โรงงานมันมีข่าวว่าระบบการรักษาความปลอดภัยมันไม่ดีให้คนนอกเข้าไปก่อกวนการผลิตแค่เนี้ยก็ไม่มีใครกล้าซื้อแล้วเราก็ไม่ต้องเสี่ยงทำให้คนที่ซื้อเขาเดือดร้อนด้วยถ้ามึงอยากทำแบบเนี้ยทำไมมึงไม่พูดเลยตอนวางแผนวะ That's just what I was gonna say. I was just gonna say that. ตอนที่กูจะเทสาร Convenient timing. Okay. I had the exact same thought. I'm like, okay, that plan makes sense. But if that was your plan, why'd you say something sooner? And like, yes, I suppose the plan could have popped into his head right then when he was pouring the stuff in, but like, it seems more like I've mentioned in past episodes, White's gotten really good about doing stuff that White would do and then coming up with good excuses for Black to say. So this just feels like another one of those circumstances, but he really could have just thought of it in the moment. That could have been the case.
โอเคปะวะกินน้ำก่อนมึง Sorry, take care of your baby who's not really your baby but could potentially be your baby one day. นี่ไปก่อนไหวนะมึงรู้เรื่องข้อช้อนปะวะไม่รู้ว่ะมันไม่เคยพูดถึงเลยแล้วเมื่อกี้กูผิดมากปะวะผิดไม่ผิดมึงก็ทำไปแล้วปะวะมึงว่าไงอ่ะกูว่าที่มึงทำไม่ได้ผลหรอกทำไมวะมันไม่แรงพอที่คนจะระเบิดความโกรธออกมาเพราะมันไม่กระทบกับคนอื่นโดยตรงพอเรื่องไม่กระทบคนไม่ก็ไม่สนใจมันก็เป็นแบบนี้มาตลอดอยู่แล้วปะวะกูต้องทำไงวะ I mean, he ไม่อยาก has a ให้พวกเรา point. ทำคนอื่นเดือดร้อนไปมากกว่านี้ช่วงนี้ความคิดต้องเปลี่ยนไปเยอะนะถ้าเป็นกูพูดแต่ก่อนมึงคงด่าว่ากูโลกสวยชิบหายแล้วจับไปนั่น It is a good point. Unfortunate point, but it is a good point. There are a lot of instances, not just in Thailand, not just in that, political system, all over the world where it's like unless something directly affects the people looking at it, they're just like, oh man, that sucks. Oh, that's bad. And just move on with their day-to-day life. But the second it starts to affect them, and that's not everybody, but it is a lot of people. So it is a valid point to bring up.มึงโอเคดีนะคืนนี้มึงนอนบ้านกูดีกว่าวะกูไม่อยากให้มึงกลับไปเจอไอ้แบ็คตะกี้มึงยังล็อกคอมันเกือบตายอยู่เลยมึงอย่าเพิ่งกลับไปเจอมันดีกว่าวะกูไม่ทำอะไรมันหรอก I mean, it's easy for you to say, but I still feel like you need to decompress a little bit. กูไม่อยากพูดถึงมันวะงั้นเข้าไปแดกเบียร์กูสักปองสองปองกันปะ And then we don't want to drink and drive, so then you might as well just spend the night anyway. นอนก็นอน Good boy. ไอ้หยกกลัวพวกเราแม่งจบแล้ววะทุกอย่างแม่งผิดแผนไปหมดตั้งแต่กูเห็นไอ้แบ็คไม่ทำตามแผนกูแม่งก็หัวร้อนกล้องวงจรปิดกูไม่ได้ลบเซิร์ฟเวอร์กูไม่ได้ทำลาย I was sitting here thinking the same thing. กูแม่งไม่รอบคอบเองอะ เอาหน้ามึงเรื่องมันผ่านไปแล้วช่างแม่งเหอะกูกลับมานั่งคิดเหมือนกันนะเว้ยเราทำอะไรไปแล้วบ้างวะเผาบ้านในทวีบุกโรงงานไอ้เหี้ยแค่2 อย่างเนี่ยกูว่าก็ติดคุกหลายปีแล้วนะแต่ถ้ามึงอยากรู้ว่าติดคุกกี่ปีอะมึงลองไปถามไอ้แกมแล้วกันกูว่าแม่งรู้แบบเป๊ะๆเลย I mean, that's not what I want to hear. I don't want to hear about how long we're going to spend in jail. กูจะให้กำลังใจมึงเองนะแผนของมึงอะแม่งโคตรห่วยชิบหายสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโรงงานอะยังไงมันก็จบในโรงงานพอมันรู้ว่ามีคนบุกเข้าไปยังไงไม่ต้องตรวจเจอสารคมอยู่ดีเปล่าวะมึงใช้อะไรคิดไอ้ควาย ขอบคุณนะนี่คือการให้กำลังใจของมึงแล้วใช่ปะ ฟังกูให้จบกันดิ Say we can have this conversation before we enacted the plan. มันไม่มีใครรู้หรอกมึงว่าทำไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างอะอย่างที่ไอ้แบ็คทำมันอาจจะได้ผลในแง่ที่ไม่กระทบคนอื่นเพราะฉะนั้นการที่เราเข้าไปบุกโรงงานมันเลยกลายเป็นแค่การเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์เฉย นี่มึงเข้าข้างไอ้แบ็คแล้วใช่ปะ ๆมึงมีเหตุผลหน่อยดิวะไอ้ช้อนที่กูไปแกมยอมทำตามแผนของมึงอะเพราะพวกกูคิดว่าการเข้าไปบุกโรงงานมันยังไงมันก็ต้องมีข่าวรั่วไหลออกมาต่อให้ทวีอยากจะปิดแค่ไหนอะมึงยังไงมันก็ไม่มีทางปิดมิดอยู่แล้วแล้วพอมันมีข่าวรั่วไหลออกมาใช่ปะกูหวังว่าอย่างน้อยคนก็จะเห็นว่าเราต่อต้านทวีอยู่มันอาจจะทริกเกอร์ให้คนกล้าสู้มากขึ้นก็ได้ จะเป็นแบบนั้นได้จริงๆหรอวะ แต่ถ้าเราลองคิดในแง่ดีอะ
การที่เราไปเผาบ้านในทวีตอนนั้นข่าวมันเงียบมากมึงแต่มันก็ยังมีกระแสต่อต้านเป็นคลื่นใต้น้ำในโซเชียลมีเดียอยู่แล้วการที่เราเข้าไปบุกโรงงานมันอ่ะกูหวังว่าอย่างน้อยคนเขาจะเห็นแล้วก็รับรู้ถึงความชั่วร้ายของไอ้ทวี I mean, จน not กล้าจะลุก necessarily. ขึ้น Could มาต่อ just ต้านทวีมากขึ้น say that you guys are punks trying to cause mischief. Doesn't really necessarily นอน imply มึง anything about คิด Tawi, มากเลย but I ทีนี้ understand. ก็ตื่นมาแล้วคิดต่อว่าเอาไงดี Come on, product placement. Label the camera. Oh, you got the whole matching tooth healthcare set. Is your toothbrush the same brand too? I bet it is. มามึง แม่สวัสดีครับ แม่กูทักทายมึงอะถามว่าเป็นไงบ้างไม่เจอกันนานเลย อ๋อ สบายดีครับแม่ กลับบ้านไวลางานเหรอ นี่แม่ไปทำงานที่โรงงานอัธวีมันเหรอ ทำไมจะไม่ได้อะก็มันเป็นคนชั่ว Child. มันสร้างภาพทั้งนั้นแม่ เดี๋ยวมันก็ไล่แม่ออก แม่รู้ได้ว่าคนพวกนั้นเป็นคนเลว เขาอาจจะแค่ไม่ชอบที่ถูกไอทีวีกดขี่ก็ได้ปะ Child, the gray areas in this episode. Child. I feel like I've said it before in this series. Like there's no black and white. This entire series lives in the gray. There's just so many Man, gray man, man, areas. man, man. What looks like good is bad. What looks like bad is good. กูก็เพิ่งรู้เหมือนกัน แม่กูโดนสั่งพักงานเพราะเรื่องที่เราไปเล่นโรงงานเมง ถ้ามีคนเดือดร้อนมากขึ้น เขาก็จะต่อต้านในสิ่งที่พวกเราทำจากคนที่เห็นด้วยกับเรา เขาก็จะเปลี่ยนใจ กูขอโทษนะมึง ที่แผลของกูทำให้แม่มึงต้องเดือดร้อน มันไม่ใช่ความผิดมึงเว้ย กูเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าสิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่ มันถูกจริงเหรอวะ มึงไม่ต้องคิดมากดิวะ เราเดินกันมาไกลขนาดนี้แล้วอะยังไงเราก็ถอยไม่ได้อยู่แล้วปะวะ I mean, not yeah, not that your faces are all on camera now. It's kind of hard for you guys to back off. Plus, Tawi's right-hand man or whoever he was also saw you when he fought against you. ผม Hello. ขอยืนยันว่าโรงงานของเราเนี่ยมีการรักษาความปลอดภัยที่ได้มาตรฐาน เรามีรอบผลิตส่งไปร้านค้าปลีกเนี่ยเป็นจำนวนมาก ฉะนั้นเนี่ยผมขอรับรองนะครับว่าสินค้าทุกสินค้าเนี่ยยังมีคุณภาพที่ดี แล้วก็พร้อมส่งไป He ที่ might be ลูก evil, ค้า but อ he ย่าง is แน่นอน very ส่วน handsome. โรงงานของเรา As นี่จำเป็นที่จะ I've seen a lot of evil people tend to ต้อง be ปิดทั้งนี้ก็เพื่อ rude. ตรวจสอบดูความเสียหายที่มันเกิดขึ้น ผมรับรองครับ ว่าพนักงานทุกคนที่เดือดร้อน จะได้รับการช่วยเหลืออย่างแน่นอน คือผมมาดูแลทุกคนน่ะเหมือนคนในครอบครัว ทำไมพวกเรากลายเป็นตัวร้ายไปแล้ววะ มันรู้ไงว่าพูดยังไงเราควรจะเห็นใจอะกลายเป็นว่าเรื่องที่เราอยากให้คนรู้กลับไม่ได้พูดถึง คนมาให้กำลังใจมันเต็มเลยว่ะ พวกเราโดนด่าเลย มึงดูแต่สื่อหลักอะมันจะไปได้เรื่องอะไรวะ มึงเข้าไปในเพจประชาทันข่าวดิ คือเพจอะไรวะ มันขุดเรื่องทวี ตอนที่เราไปเผาบ้านมันอะดูท่าทางก็ไม่ชอบมันเหมือนกันนะ มึงจำเรื่องที่กูคุยกับมึงที่บ้านมึงได้ปะ กูรวบรวมข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ส่งไปในเพจเนี่ย แล้วมึงเชื่อว่าเพจเนี้ยจะกระจายข่าวมึงได้จริงเหรอวะ เพจนี้คนก็ติดตามอยู่เยอะเหมือนกันด้วย สังคมเขาจะได้เข้าใจที่เราไปบุกโรงงานในทวี แ
ฮ้ย คนเข้ามาแชร์เล่นประเด็นนี้กันเต็มเลยว่ะ เชี่ยซวยแล้วมึง มีรูปพวกเราอยู่ด้วย ไอช้อนพังห้องเซิร์ฟเวอร์ไม่หมดเหรอวะ มึงดูดิ ภาพเนี่ยอย่างไกลเลย ใส่หน้ากากอีกต่างหากไม่มีใครรู้เราเป็นใครอะ Except for all the people who saw you without your อย่า masks ปล่อย on. ให้พวกเขาต้องสู้โดยลำพัง มาร่วมสู้ไปกับเพื่อนเรา #ROL โลคืออะไรวะ กูใช้เป็นชื่อแอคเคาท์หลุมอะแล้วก็ส่งข้อมูลเป็นในเพจเนี่ย โลเนี่ยนะ ก็ตอนนั้นมันรีบใครจะไปคิดทันวะ กูก็ใช้เรื่องที่เราติวๆกันอยู่เนี่ยแหละ Rule of Law ไง ย่อเป็น ROL ในเช็คกระแสในทวิตดิมึง ใครอยากแสดงออกว่าไม่พอใจ มาเจอกันวันนี้ที่หน้าบริษัทตัวเองใครมันจะมาวะ คนกดไลค์คนรีทวิตนิดเดียวเอง ไอ้แบ็ค Girl, where you going? Girl, where you going? แบ็ค มึงจะไปไหนวะ พวกเราเป็นคนเริ่มทุกอย่างขึ้นมาเลยเว้ย มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำหน่อยดีวะ มึงต้องถามเหรอว่าจะไปหรือไม่ไปอะถึงจะมีแค่คนสองคน กูก็จะไป Come on, soundtrack. Of course, his Graham's ass is in love. He gonna have to go too. Oishi ชาคูซ่าสดชื่น รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up Are you out? Okay, they got a fair number of people. เข้าร่วมทำงานหรือเติบโตทางด้านการทำงานเพื่อให้ผู้หญิงและเพศหลากหลายมีตำแหน่งหน้าที่เหนือกว่าประชาชน Come on, representation. ใช่ไหมพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย Girl, put your face away. แล้วบอกว่าเราจะไม่ยอมการกดขี่อีกต่อ Swear to God, he's so damn careless sometimes. พี่น้องสหภาพแรงงาน Y'all literally the only people with your faces out right now. Not to mention, y'all asked, okay, those two people in the background over there got their faces out too, but like, those two people in the background weren't caught on security cameras and also didn't have their faces seen by people that they interacted with inside the factory. So maybe we should keep our faces hidden, y'all. Lord. The hell? Okay. Dance art. That's some sort of tribal sacrifice. I was like, what are we getting into right now? Again, y'all the only people running around with your faces out. We don't know the definition of incognito.แบ๊กมาด้วยเหรอ ไปรอที่ซุ้มกันสิเรามีเรื่องจะคุยด้วย ซุ้มไหนอะ ก็ซุ้มตรงด้านหน้าม็อบอ่ะ ที่เขาลงชื่อร่างแก้ไขกฎหมายใหม่อ่ะ Now y'all want to put your damn masks on? Oh, don't show me that. I'm already hungry as is. แบ็คหรือเปล่า ขอบคุณมาก I can't eat with these damn ไปดูซุ้มกัน nails. เจอเลยนะคะเจอ
โห นี่มันมีอะไรบ้างวะเนี่ย ลงชื่อเพื่อยื่นเรื่องบ้านลุกป่าของไอทวี ต่อคณะกรรมการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ไอ้แบ็คกูที่เราทำไม่ได้ผลแล้ววะไอ้เหี้ยทวีไม่ถูกขุดละเฮ้ย เอาบัตรประชาชนมึงมาดิ กูลืมเอามา มึงมาม็อบแต่ไม่ร่วมลงชื่อเท่ากับศูนย์เปล่านะเว้ย มันต้องขับเคลื่อนด้วยสิทธิ์และเสียงของเราด้วยดิวะ สแกน QR code ก่อนก็ได้ค่ะ แปลกดีอะใครมีเรื่องเรียกร้องอะไรก็มาลงชื่อลงกันตรงนี้เลย So that all of a sudden you registered as daddy. กูว่าไม่เป็นงี้เว้ย กูว่าทุกๆคนอะแม่งก็ไม่ชอบไอทวีหมดเลย แต่พอมีคนกลุ่มหนึ่งลุกขึ้นมาสู้ คนอื่นเขาเลยลุกขึ้นมาตาม มันเลยกลายเป็นม็อบแบบนี้ไง เฮ้ย แล้วนี่อะไรวะ แก้ไขกฎหมายพระราชบัญญัติการแข่งขันทางการค้า ไอ้แกม มึงอย่าลืมลงชื่ออันนี้นะ เห็นมึงอินนักหนาเนี่ย เก็บไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ เฮ้ยเธอขอตัวก่อนนะเว้ย กูว่าจะไปดูซุ้มอื่นหน่อยว่ามีอะไรให้ลงชื่ออีก Oh, don't go too far, Graham. I miss you. ทำไมเราโทรไปไม่รับสายเราเลย เราไม่ว่าง แบ็คโกรธเราอีกแล้วเหรอ เปล่า ไม่ได้โกรธ แบ็คเป็นแบบนี้เราก็ไม่สบายใจนะ อย่างน้อยก็บอกเราให้รู้หน่อยดิว่าเราทำอะไรให้แบ็คโกรธอีก I saw you with my best friend, who turned out to be in love with me, so I'm very confused. เราเห็นเธอก่อนกับแกมอะ แบ็คแอบตามเราไปเหรอ A little bit. เธอกับแกมแอบคบกันเหรอ เปล่านะ คือเราจะบอกความจริงกับแบ็คแต่แบ็คต้องฟังเราให้จบก่อน เราเคยจูบแกม Go on. อย่าเพิ่งขมวดคิ้ว อย่าเพิ่งโกรธ ฟังเราให้จบก่อน I mean, I would kiss him too. He's ก็ beautiful, ตอน but นั้น go แบ็ค on. มาบอกเลิกเราอะแล้วก็บอกว่าจะไปเสี่ยงอันตรายอะไรก็ไม่รู้ ใครมันจะไปเข้าใจอะไรวะ เราถามอะไรแบ็คก็ไม่ตอบเราเลยอะแบ็ครู้ปะการที่ไม่รู้อะไรเลยอะมันแย่ที่สุดเลยนะเว้ย แบ็คมีอะไรก็คุยกันดี เป็นอะไรก็พูดทำไมอะแบ็คพูดกับเราดีแบ็คไปไหน เป็นอะไรแบ็คก็พูด เราขอโทษ เราไม่อยากให้เธอต้องเสี่ยง มันเรื่องอะไรอะแบ็คแบ็คมีอะไรแบ็คก็บอกเราดิ แบ็คบอกเรามาแค่นี้เราไม่เข้าใจหรอก เราจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะ ทำไมอะแบ็คบอกเราดิ It's better that you เราเป็น don't แฟ know. นแบ็คนะเว้ย เธอรู้แค่นี้ก็พอละ Yeah, just Okay, say for okay. the less you know, the better. เลิกกับเราเถอะอย่าเสียเวลากับเราเลย ไม่เป็นไรนะ But were you and Graham's already friends to begin with? Like, why did we end up going to Graham for consolation in this situation? Child? Okay, he went in for it. Now I'm all kinds of confused. เราขอโทษ ช่างมันเถอะ So do we have bisexual representation in this series? Is that what we're getting? Because I'm fine with that too. Lord. แล้ววันนั้นที่เราไปหาแกรมอะเราไปขอร้องแกรม
ว่าไม่ให้บอกเรื่องจูบกับเธอแล้วอยากให้แกรมเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับตอนนั้นเราร้องไห้อะแกรมก็แค่เข้ามาปลอบสรุปว่าเรื่องที่แกมีปัญหากับแบ็คก็ต้องถูกปัดตกไปแบ็คไม่ได้ตายน้ำตื้นเพราะเรื่องความรักก็คงเหลือคนเดียวที่ทำลายแบ็คได้ก็คือทวี I mean, that's not the only person that could. There's lots of people out there who could have hurt Black. But I guess the only person left on our list right now is ตอนนี้ก็ไม่รู้เลยว่าต้องทำไงต่อ แบ็คยังอยากให้เราอยู่กับแบ็คไหมหรือถ้าไม่อยากอะแบ็คก็บอกเรามาตรงๆเลยก็ได้เราไม่อยากคิดไปเองแล้วอะเราต้องการความชัดเจน That is fair. น้องไปแสดงกันต่อแล้วนะ Okay, now's not the time. The next show can wait, okay? Not that he really has the answers for her, but still, it's fair for her to want clarification. แบ็คตอบเราดี พี่ชายผมคงมีวิธีปกป้องคนที่เขารักในแบบของเขาและผู้หญิงคนนี้ก็คงรักแบ็คมากจริงๆPoor thing. การไม่พูดอะไรออกไปคงจะดีที่สุด But she just said like 2 minutes ago that knowing nothing is the worst thing in the แล้ว world. สร้างบาดแผลให้เธอยิ่งกว่าเดิม I mean, that's also true. Like, I don't want him to like keep up the charade as Black and like get involved in some kind of relationship with her, but also it's gray areas. Again, this entire series we're just floating in the gray area. Back ไปลงชื่อซุปอื่นกันปะ นมถั่วเหลืองสั่งตาลไม่ถึง 2% อร่อย หอมมัน มาม่าโอเคคาโบนาร่าเบคอนชีสเข้มข้น หอมเบคอน มาม่าอร่อย ขอเชิญลูกแก้ไขสมรสเท่าเทียมนะคะขอเชิญลูกแก้ไขสมรสเท่าเทียมกันนะคะขอเชิญลูก Yeah, sign it, y'all. Sign it. อ้าวนุชมึงมาที่นี่ด้วยเหรอวะ แปลกใจดีวะ กลุ่ม LGBT อ่ะเราก็ต้องมาล่ารายชื่อในพื้นที่ที่มีผู้ชุมนุมเยอะๆแบบนี้แหละยิ่งอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับพวกสิทธิขั้นพื้นฐานหรือว่าอะไรที่มันไม่เป็นธรรมในสังคมอ่ะยังไงเราก็ต้องมาเนี่ยวันนี้ก็ได้ตั้ง 2-3 พันรายชื่อแล้วนะมึงถ้ามึงอยากจะร่วมลงชื่อมึงก็ร่วมลงได้นะเว้ยมีทั้งแบบปกติแล้วก็ Come on, Luke, represent. ทีนี้ไม่ว่าจะแบบชายหญิงหรือว่าหญิงเราก็จะได้ประโยชน์จากการแก้ไขกฎหมายนี้อย่างเท่าเทียมกันในทุกๆเพศตอนนี้คนส่วนใหญ่อาจจะมองว่ามันไม่ได้จำเป็นนะเว้ยแต่มึงลองคิดดูนะเว้ยไม่แน่ตัวมึงเองหรือว่าคนรอบข้างมึงอาจจะกำลังต้องการสิ่งนี้อยู่ก็ได้แล้วมึงลงหรือยังเมียกระเทยมึงเขารออยู่ตั้งนานแล้วลงแล้วจ้ะที่รักเดี๋ยวจะให้กูกลับไปบ้านแล้วก็เอามาให้มึงที่นี่เลยไหม มึงนี่มันจริงๆเลย Too cute. กูขอตัวก่อนนะเว้ย กลับแล้วเหรอ เจอกันไว้นุช Graham has such good hair. I love his มึง hair. อยู่ถึงดึกปะเนี่ยถ้ามึงอยู่ดึกมีโชว์เด็ดๆไฮไลท์เพียบเลย ไฮไลท์อะไรวะ No, don't freeze. That was an awful time to freeze.
Okay, come on, fashion show. Child, let me in this fashion show. I got my rainbow on too. What are these looks that we're getting at the gay fashion show? What's happening here? I ain't mad about it, but again, I just want some clarification. So adorable with these ears. I love him. I swear to God, if Sean runs under this and embraces black/white, y'all. Go find your man. It's cute. Y'all better fight for equality together. Even though y'all still ain't an item yet. We haven't actually gotten to any of the romance between them yet. We put them in all these positions and all these moments, but we haven't actually made any love connections yet. So eventually I imagine that we're probably going to at some point. But this is cute nonetheless.เชี่ยกูไม่เคยรู้สึกขนลุกขนาดนี้มาก่อนเลยว่ะล่าสุดกูไปดูข่าวมาเว้ยอัธวีมันให้สัมภาษณ์ว่ามีกลุ่มคนไม่หวังดีรอบโจมตีมันแล้วพอมีนักข่าวจี้ถามต่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นอ่ะมันเกี่ยวกับเรื่องบุกรุกป่าไหมเม่งก็โมโหนักข่าวแล้วก็วีนใส่นักข่าวใหญ่เลยเฮียกูสะใจชิบหาย งั้นแสดงว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยสำเร็จแล้วก้าวหนึ่ง ไอ้แบ็คทำไมตอนนั้นมึงไม่หาชื่ออื่นวะกูว่าไอ้ชื่อแก๊งโลอะไรเนี่ยไม่เห็นเท่เลย ก็ตอนนั้นกูรีบใครจะไปคิดทันวะกูก็ไม่คิดว่าเขาจะเรียกพวกเราแบบนั้นนะแต่ว่ามันตีความได้หลายความหมายนะมึงจะเป็นโรลลิ่งก็ยังได้ เมื่อพวกเราพลาดก็มีคนหมุนวนขึ้นมาใหม่ เพราะว่ามันเป็นของพวกเราทุกคนไง มึงแถอ่ะ กูก็คิดเหมือนมึง So yeah. เอาหน้าตอนเนี้ยแทบทุกคนก็ได้เห็นความน่าของไอทวีแล้วนะเว้ยเหลือแค่ว่าคนจะจอบกันมามากน้อยแค่ไหน งั้นอย่างเงี้ยพวกเราเนี่ยก็ต้องเลี้ยงฉลองให้แบล็กมาหน่อยเอาทุกคนชน พวกมึงตอนเนี้ยเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่แล้วนะกูได้ยินจากข่าววงในมาว่าทวีมันโกรธมากมันสั่งให้ทุกคนตามจับพวกมึงแถมยังตั้งค่าหัวให้ตามเก็บพวกมึงอีกยังไงพวกมึงก็ระวังตัวด้วยแล้วกันคนเหี้ยๆก็ใช้วิธีเหี้ยๆแบบนี้แหละเพราะพวกเราไปแตะผลประโยชน์เรื่องเงินทองของมันไงยิ่งสังคมพูดถึงความชั่วของมันมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งเสียผลประโยชน์มากเท่านั้น More reasons we should have kept our masks on when we're invading the manufacturing plant, but you know, it's what it is, I guess. Can't change it โปร now. เจกต์ที่ผมอยากจะนำเสนอมีชื่อว่า proletariat expressionism ครับ
เป็นชุดคำที่น่าสนใจดีนะ ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่สำหรับเธอหมายความว่าอะไรนะยก มันคือการใช้ภาพนู้นมาเปิดเผยกรรมอาชีพครับผม มันคือการถ่ายทอดศิลปะความงามของมนุษย์ผ่านการเปิดเผยกรรมอาชีพครับ ทำไมต้องเป็นชนชั้นกรรม I อาชีพ recognize these faces แล้ว in ทำไม your ถึงกรรมอา painting. ชีพไม่ได้ล่ะครับ เป็นได้มันเป็นอะไรก็ได้ แต่ว่าสำหรับเธอคอนเซปต์เนี้ยมันมีอะไรที่น่าสนใจ งานเปลือยของผมมันมีหลายความหมายครับ แต่เท่าที่ผมคิดมาเนี่ย ผมคิดว่าผมจะใช้ภาพนูดเพื่อเปิดเผยให้เห็นถึงร่องรอยและสังขารของชนชั้นกรรมอาชีพ ที่ถูกกดขี่จากชนชั้นทางสังคมและความอายุติธรรม โดยผมจะทำให้งานออกมาเป็นสไตล์แบบ expressionism จะมีการใช้เฉดสีที่สาดให้เห็นถึงความเจ็บปวดและความโหดร้าย ผมจะประกอบสีเหล่านั้นขึ้นมาให้กลายเป็นภาพเปลือย ที่สื่อให้เห็นถึงการถูกกดทับให้อยู่ในกรอบของชนชั้นล่าง และผมก็แค่อยากตั้งคำถามครับ ว่าทำไมเราถึงไม่สามารถบรรยายความงามผ่านความเจ็บปวดของชนชั้นกรรมอาชีพได้ แล้วใครที่เป็นคนจำกัดความงามไว้เพียงแค่กลุ่มคนบางส่วนเท่านั้น น่าสนใจดีนะ เราให้ผ่านยกเริ่มทำโปรเจกต์นี้ได้เลยครับ ครับสำหรับคนอื่นนะครับที่พรีเซนต์แล้วยังไม่ผ่านเนาะเดี๋ยวไปทำรีเสิร์ชมาเพิ่ม แล้วก็มีอะไรปะครับยังสอนไม่เสร็จเลย อาจารย์มนเทียนครับ พอดีมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาขอพบนายเจตครับ เอ้าหยกเธอไปทำเรื่องอะไรกันเนี่ย I กู don't ได้ยินจาก know. ข่าววงในมาว่าทวีมันโกรธมาก มันสั่งให้ทุกคนตามจับพวกมึง I don't know. I didn't do แถมยังตั้ง anything. ค่าหัวให้ตามเก็บพวกมึงอีก อาจารย์ครับผมขอตัวกันนะครับ คุณพัดแล้วเขาได้แจ้งไหมครับว่ามาหาน้องเรื่องอะไร ก็แค่จะขอคุยรายละเอียดนิดหน่อยครับ เอาแล้วตอนนี้เขารออยู่ที่ไหนครับ อ๋อ รออยู่ชั้นล่างครับ โอเคไงก็ช่วยอยู่รอดูเขาด้วยกัน เอ้ายก Oh, girl. But Yolk was one of the few people who actually kept his mask on the whole time. So I don't know why they would find him. Oh. Oh. The sexy Mr. Police Officer. Hello. Boys, boys, boys. Oh, daddy. Child. I mean, are you actually arresting me? Or is this just some sort of kinky roleplay we got going on? น้องอย่าพูดมากดิ เข้าไว้ I mean, because if you're not arresting me, you could have gotten me to go with you very, very easily. Because I've been trying to get your attention for like the last 2 months at this point. I've been painting you nude for forever. You're part of my class project. So, like, I would have stayed if you just wanted me to stay. นี่คุณจะพาผมไปไหน You better put his seatbelt on. Come on, road safety. Better care about my life. ถ้าวุ่นวายนะ ผมพาคุณเข้าคุกแน่ ก็คุณไม่บอกว่าจะพาผมไปไหน เฮ้ย The girl, don't you touch my radio. We ain't that close yet. Hashtag product placement. บัตรพี่ที่น้องขโมยไปอ่ะ อยู่ไหน อยากได้คืน Fine as a glass of wine. อยากเห็นคุณดื่มสิ่งที่ใช่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิง แปรงขายดีอันดับ 1ในญี่ปุ่น สะอาดลึกถึงร่องเหงือกซิสเทมมา It didn't look like a key to handcuff so much as it did a paper clip. That makes me wonder if those are actually his handcuffs. แม่พาไปสอนอ But maybe I just missaw. Ass. Hello. สอน
อนอก็อยู่ข้างๆไม่ใช่เหรอ ไม่พาผมไปสอนออ่ะคุณตำรวจเฮ้ยผมโดนลักพาตัวครับไม่ต้องจับก็ได้ผมไม่พูดแล้ว Like, it's a fun change of pace seeing him all rough and tumble when, like, the last thing I came off of, he was Mr. Sweet Guitar Man and Enchante. เอาข้ามไปก้าว This background music's giving me Streets of Rage. เดินขึ้นไปเข้าไป So you're like a freelance officer, or you don't work for the police anymore? This. Again, if you just wanted me to come along with you, you could have just said so, because I've been trying to hunt you down for God knows how เฮ้ย long. ทำอะไรเนี่ย Okay, you just handcuffed me to something else. แน่จริงแลกกันหมัดต่อหมัดปะล่ะอย่าคิดว่าผมเล่นคุณไม่ได้นะ บัตรพี่ที่น้องขโมยไปอ่ะ อยู่ไหน เชี่ยตำรวจ ตามหาบัตรอยู่เหรอ อยากได้คืนก็หาเองดิคุณตำรวจ Oh, he says, search me. Frisk me, officer. I knew I liked Yolk. Ass, hello. เจอไหมนะ เจอไหมเนี่ย ให้ถอดกางเกงให้เปล่า I knew I liked Yolk. Because that would be my ass in this situation. เป็นตำรวจซะเปล่า หาของแค่นี้ใช้เวลาตั้งนาน รู้สึกไงบ้างอะ I mean, he might have been enjoying the searching process too. You ก็ don't อีกด้านห know. นึ่งเป็นตำรวจ แต่อีกด้านหนึ่งเป็นศิลปินใต้ดินที่หนีตำรวจแบบนี้ไงทำไปเพื่ออะไร ผมก็แค่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรให้มันดีขึ้นน่ะจากที่มันเป็นอยู่ เป็นตำรวจมันทำไม่ได้สินะ ตำรวจต้องรับใช้ประชาชน คำนี้สงสัยจะเกินจริงไปหน่อยนึงวะ เวลาให้น้องสนใจ หรือจับจ้องแค่สิ่งไหนอะน้องก็จะเห็นแค่สิ่งนั้น ความจริงแล้วอะตำรวจเขามีงานเยอะกว่าที่น้องเห็นตั้งเยอะ แต่ไอ้เรื่องที่มันเป็นประเด็นน่ะเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วมันแค่นิดเดียว ถ้าเทียบกับงานที่มันมีอยู่แต่ไม่ได้ถูกโฟกัสอะน้องมองแค่เรื่องที่น้องสนใจ แล้วจะบอกว่าคนอื่นไม่ทำอะไรอะมันก็ไม่ถูก เป็นไรเนี่ย That's fair จู่ๆ too. ก็เล่าองค์กรขึ้นมาเหรอ แต่ไอสิ่งที่ผมเห็นจากงานศิลปะของพี่แต่ละชิ้นเนี่ย มันไม่เห็นเหมือนกับสิ่งที่พี่พูดเลยนะ ผมชอบฝีมือพี่มากเลยนะ ฝีมือผม ผมเห็นงานศิลปะที่เป็นประเด็นแบบนี้มาเยอะแล้ว แต่ผมสนใจที่คุณภาพงานมากกว่า Yes, I've just been trying to talk to you. I've just been very bad with my words all this time. I chase you down because I like you. น้องเป็นคนแรกเลยนะ ที่สนใจคุณภาพงานมากกว่าประเด็นที่ผมเล่าอะ ผมชอบลายเส้นของพี่อะ I bet you do. แล้วก็ชอบความงามในแบบที่พี่สร้างมันขึ้นมา I'm also an artist myself. Can I paint you like one of my French girls, please? ผมก็ไม่ได้จบศิลปะมาไม่รู้หรอกที่น้องพูดมันดีหรือไม่ดี ดีศิลปะมันก็คือศิลปะ มันไม่เกี่ยวกับว่าจะเรียนจบหรือเรียนไม่จบมา Facts. คนที่เขาเรียนมากับไม่ได้เรียนมา มันก็มีความยูนิคกันคนละแบบ ปล่อยมือผมไหมอะจะได้คุยกันดีๆ ผมไม่หนีแล้ว Trust me, I ain't gonna run away. I've been trying to get you for a very long time. I ain't going nowhere. In fact, you can handcuff me again if you'd like. Just not on this damn table. Your bed seems pretty empty right now, so like... ผมขอเดินดูงานหน่อยนะ Mm-hmm.
Y'all better have a connection. ที่ผมตามหาพี่อ่ะเพราะผมอยากเข้าใจตัวตนของพี่ให้มากขึ้น ผมอยากรู้ว่าพี่คิดอะไรอยู่ ถามมาดิ ทำไมพี่ถึงมาเป็นตำรวจแทนที่จะเป็นศิลปินนะ จริงๆ พี่ก็ชอบวาดรูปแต่เด็กๆแล้วแหละ แต่ก็ไม่คิดว่าโตมามันจะทำอาชีพอะไรที่มันจริงจังได้อะแต่รู้ไหมกลายเป็นว่าตอนเนี้ยงาน NFT อ่ะมันรายได้ดีกว่าตำรวจอีก Come on, แล้วพี่ NFT. เข้ามาที่นี่ได้ไงอ่ะ ไม่มีคนเฝ้าเหรอ มีดิ พี่คุยกับเขาไปแล้ว เขาเป็นลุงแก่ๆคนหนึ่งอ่ะ พี่บอกเขาว่ามันเก็บของ เขาไม่สงสัยเหรอ พี่เป็นตำรวจแถวนี้ ใครจะมาสงสัยพี่ ว้าว ครับคุณตำรวจ Girl, you better go in close and whisper to him. พี่ถามผมบ้างดิ พี่พาผมมาที่นี่ขนาดเนี้ย ผมว่าพี่ก็ต้องสนใจในตัวผมบ้างแหละ You better flirt with Officer Daddy. พี่ก็อยากรู้นะว่าทำไมน้องกับเพื่อนน้องถึงใช้วิธีทำแบบนั้นนะคิดว่ามันจะได้ผลนะ แล้วสิ่งที่พี่ทำมาตลอดอ่ะ มันได้ผลไหมล่ะ ที่ผมเลือกทำแบบเนี้ยเพราะคนพวกนั้นเขาเห็นว่าเสียงของพวกเรามันเบา เบามากจนต่อให้ตะโกนแค่ไหนอะพวกเขาก็ไม่มีทางได้ยิน ผมก็เลยต้องสร้างเสียงของตัวเองขึ้นมา แต่น้องก็รู้ใช่ไหมที่น้องทำอยู่อ่ะ มันก็ผิดไม่ต่างอะไรกับพวกนั้นเลย รู้ดิ ผมรู้มาตลอดว่ามันผิด แล้วผมก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นฮีโร่หรือคนที่คอยกอบกู้ความยุติธรรมอะไรนะ แต่ผมแค่รู้สึกว่าผมต้องทำอะไรสักอย่าง Again, this entire series just living in that gray area. ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันคือการเอาเปรียบคนอื่น อย่างนี้น้องก็เตรียมโดนคดีตั้งแต่แรกแล้วถูกไหม อยากจับก็จับเลย Are you threatening me with a good เตรียม time, ใจมาแล้ว sir? จับดิ Better grab me by my wrist, child. แล้วถ้าพี่ไม่จับ จะถือว่าเป็นบุญคุณต่อกันไหม แน่ใจเหรอว่าเป็นบุญคุณอ่ะ ผมถือว่าเป็นการแลกกันมาประมาทมากกว่านะ You better lay on his bed and present yourself, ตก girl. ลงกันดีกว่า ผมจะไม่พูดเรื่องพี่ และพี่ก็ต้องไม่พูดเรื่องผม มีหนำซ้ำรอบที่แล้ว I love that he just laid sprawled out on his bed. Full on man spread it. And it's like, let's make a deal. จับได้จริงๆด้วย แล้วทำไมจะไม่ได้อะ งั้นก็ถือว่าเจ้ากันแล้วกันนะ พี่มานี่หน่อยดิ นั่งอย่าเพิ่งลงนะ ทำไรอ่ะ คราวที่แล้วพี่วาดรูปผมไปแล้วอะคราวนี้ผมขอวาดรูปพี่บ้างดิ I mean, to be fair, you've painted him like 15 times already in this series. But also, this fucking song is fire. You're fucking adorable. That little smirk, these ears, his eyes. I'm in love with this entire moment that's happening right now. Why are we leaving this moment? Why did we leave that moment? That moment was beautiful. Unless we're about to have a beautiful, cute moment with these two, I would like to go back to Yolk and Officer Daddy. Okay, this music tells me we're about to have a good moment. Never mind. Okay, let's stay in this moment for a minute. กูมีเรื่องจะคุยกับมึง มีอะไร See, this song gives me very, and I know this was out around the same time as Bad Buddy, same kind of vibes that the Bad Buddy soundtrack was giving me, very sort of like retro 80s electronic pop vibes. So breaking it, well, not really breaking it anyway.
Oh, that's rude! Rude! Okay. So, lots of things. Lots of things. I'm very upset at how we ended this episode because I felt like we were gearing up for such a potentially cute series of scenes, because that last scene we had there with Yolk and Officer Daddy, it had me feeling some type of way. Like I was feeling all kinds of things. I was feeling excited. I was feeling very happy. I was feeling obviously terribly thirsty. Like all manner of things, but it was so freaking cute. And again, I feel like if either of them were just, well, specifically Yolk, but if either of them could just use their words before using their actions, I feel like there would be a lot less misunderstanding. Because Yolk's been trying to find him and talk to him for God knows how long, and he just hasn't been using his words. I've talked about this already. But then this time around, Mr. Officer Daddy comes, he comes to the school, is like, hey, I need to talk to this man. How he found him, I don't know. He's a cop. It's his job, I guess. But he's like, I need to talk to him. And, you know, Yolk's worried that, oh, man, okay, Goomba did just warn us that he heard from his inner circle that Taiwi's men ordered a hit or ordered a bounty out on all of us. So, shit, that could be what's happening right now. But then I was sitting here saying, like, it doesn't make sense for them to come for Yolk, because Yolk and Graham were the only two who kept their fucking masks on the entire damn raid. So I'm like, they're the ones who I feel like got away scot-free. It was the other two who couldn't keep the masks on to save the fucking lives, and everybody saw their faces at some point in time, and they're fist fighting this, that, and the other. So I'm like, it's the other two who would be in trouble or, you know, have potential, whatever. But, you know, Yolk was like, well, shit, I ain't got time for this. I ain't talking to no police officer. I mean, he could have made it a little less suspicious running out of the classroom. Like, he could have at least, you know, walked out of the classroom calmly and then started running down the hallway, versus like, okay, I'm gonna make a spectacle in my classroom, send out my class, and my teacher thinks I did some shit. But, you know, whatever, he did what he did. He chose his path. He ran out the damn building, and in doing so, Officer Daddy, I guess, he knew what he was going to do, so he was waiting there for him, and he grabbed him, he pushed him up against the wall, up against the car, put hands behind the back, and I'm like, Daddy, yes, praise Jesus. And then Yolk's like, why, you know, where are you going? Just arrest me, you take me to jail, or whatever he was saying. And I'm sitting here like, I don't believe that he's going to take you to jail. Because A, he's not wearing a police uniform. Yes, he could be undercover, but I don't think that a police officer who is coming for like a formal arresting, or, you know, I'm going to take you downtown for questioning, whatever it may be, is going to show up in jeans and a t-shirt. I feel like he would be in some form of uniform with a badge, not just looking like some sexy action hero deliciousness. So I didn't for one minute think that this was like an official arresting. I figured this was him trying to get to Yolk for some reason. I had forgotten. Well, no, I remembered Yolk had his wallet. Yeah, I remembered that. But I just didn't think about it in the moment. So yeah, I didn't foresee it as any kind of like official arrest. So that's why I'm sitting here like, yes. But at the same time, I'm like, baby, if you wanted him to come along with you, he would have. Again, y'all just need to use your damn words. All you had to say to him was like, I would like to talk to you. Instead of, you know, roughing him up from behind and pressing your goody bits up against his undercarriage while you're trying to handcuff him. Now, I'm not complaining about that. You go on ahead. That's fine with me. You know, I volunteer as tribute. But like, if you just use some words like, hey, I would really like to talk to you, or hey, where's my wallet? Any form of conversation, he would have willingly got his ass in the car. He would have taken his ass to the car, and y'all could have had whatever conversation. But yeah, you chose to make this difficult and try and handcuff him and whatnot. Okay, fine, we go down that route. And then we get back to his apartment or wherever he's staying,
and we handcuff him to something else, and we have more conversation, and we get the little search. And Yolk was me. He was being me this entire kidnapping, handcuffing, questioning, ordeal. Handcuffed to this chair, and he's like, where's the my ID card? You stole it. Where is it? And he's like, well, where would it be? So, not giving any sort of concrete answer. That's me. Anybody who knows me knows that I'm the most difficult person to ask questions. Ask Sean, ask Synergic. I'm the most difficult person to have a conversation with if you want to get any actual concrete information out of me, because I will give you such roundabout answers and be like, I don't know. Where is it? Where could it possibly be? Why don't you tell me? Like, not helpful. So that's me to begin with. So then, he starts looking through the bag and he's like, nope, it's not there. What kind of officer are you? And he's like, why don't you search me? I'm like, bitch, you better stop threatening me with a good time, child. Yes, yo, go on ahead and get yours. I ain't mad about it, baby. Go on ahead and get yours, baby. So then, he starts feeling up the pockets and the thighs, and I'm like, okay, yes, let's get this love connection going. Praise Jesus. And then, finally finds a wallet, and then they talk, and we unhandcuff each other. We start talking about art, this, that, and the other, and we're building a nice connection. Finally, we're using words and having a conversation and building a connection. This could have happened episodes and episodes ago, but you know what? It's fine. I'm fine with where we are. I'm fine with this development. It's cute. But yeah, that whole last scene was just adorable. They bonded over art. They had some conversation about their motivations and why they're approaching the whole Taiwi situation in the manner that they are approaching it. And yeah, it was cute. And then at the end, Yolk's like, hey, you painted me without it. Well, first he laid his ass out on the bed to the full-on spread eagle and was like, let's make a deal. And I'm like, baby, you better stop. You better stop being me in this situation with this fine-ass not Dr. Daddy, sorry, wrong series. Fine-ass Officer Daddy here. Too many people in Taiwan with the last name Daddy that I'm noticing. Lord, all occupations are something Daddy. I'm not. That's what I've come to notice here. Taiwan's just full of, Thailand is just full of, Taiwan too is full of sexy ass men too, and China and Japan and all the other countries I've watched series from at this point. Vietnam, other countries of the Philippines. I think that's everywhere I've been so far with the series on this channel. Yeah, all y'all men are fine as fuck. But yeah, he's like, let's make a deal. And then he decides to go, he gets inspiration. He's like, I want to draw you. And he's like, what? He's like, look, you painted me without my consent, so now it's my turn to draw you a portrait. I'm like, bitch. I'm fine with this whole let me draw you like one of my French girls moments. Let's have this Titanic moment. Let's take off his pants. Let's do it. But who you trying to lie to, Yolk? Who you out here talking about he painted you without his consent? Now it's your turn. Girl, I have seen at least 15 portraits at this point that you painted with this man's face, okay? You were in art class drawing whatever after the first night you met him, and you're unintentionally drawing him butt-ass naked. And then in that presentation you were just doing for your teacher about how you were going to do the proletariat expressionism through, the nude art. I could swear that all those faces I saw on all those fine-ass naked menses you drew were his face. So I don't want to hear about how it's your turn. I mean, I will still let you have your turn and draw him, yes, but don't sit here and act brand new like you wasn't already drawing him all this time, okay? But they cute, and I like them. And then I thought, okay, clearly, since we're leaving this cute moment and we're going to Sean and White, and the soundtrack, the OST, is giving me this fire-ass song. Well, clearly that must mean that something good's about to happen. We about to have some other cute little moment. And then the end of the fucking episode, I'm so upset, because it seemed like we were on task for a very cute moment, potentially. But that's fine. It's fine. But like I said in that scene, a lot of the soundtrack that I'm hearing in this does feel very reminiscent of Bad Buddy, and I know that this was out, I think, around the same time, but giving me that same sort of, like I said, 80s electro pop
vibes, which I love. I dig. Anybody who's been on my channel long enough knows that I love 80s. I love the 80s music. I love 80s music. I just said music. I love 80s music. I love 80s movies. I love the fashion. I know fashion's kind of abysmal sometimes, but I love it. You know, I love the pop culture. Just love everything about it. I mean, hell, it's what I came out my mama, so represent. But yes, so I'm assuming maybe we might potentially get some cute moment between them next episode. I mean, we've had a lot of cute moments, but like I said there, when they were underneath the like flag tent thing in that one scene, we haven't actually had any, from what I can remember, any romance building between the two of them, between Sean and White. We've had a lot of moments where they're within 2 inches of each other's faces. We've had a lot of moments where White says something as White, but you know, pretending to be black, and it's like, okay, clearly you've changed in some way, shape, or form, and White cares because that's just the way White is. White cares about certain things, so we can see him like expressing genuine concern for Sean and the others, and Sean being like, this is strange, you've changed. So we've seen a lot of those instances, and a lot of them being physically close to one another, and obviously, you know, the nightmares and the cuddling and all that kind of stuff. So we've seen them being close, but I don't think we've had any like actual moments of really sitting down and being like, okay, we are setting up this romantic ship, we are getting this romance going. So I feel like now that we've reached that halfway point, we might start to get a little bit more of that. You know what? I'm fine with the fact that we've waited this long and still not had any sort of like romantic entanglement with our main ship. I'm perfectly fine with it because the storyline has been very entertaining without it. And like I said, either last reaction or the reaction before that, it's one of those series where even if we took out all the romantic aspects, which there haven't been any, but without the romantic aspects, the series stands alone perfectly fine. The story stands alone perfectly fine. The development, the acting, the storyline, everything has been done very, very well, so that you don't need the romantic storyline. But at the end of the day, if you're going to present me with cute boys and tell me that there might be some gay shit that happens, yes, I would love to see some gay shit happens between some cute boys. So I'd like to see that romance aspect of it start to take shape over the next few episodes. But yeah, like I said in the opening scene, I understand what White was saying. I understand his justification for what he was doing. But at the same time, part of it feels kind of like, rather than that was his actual thought versus, okay, I just really didn't want to do this, so I'm going to, this is the excuse I came up with as black. But I mean, it's a good excuse. I can see how potentially that idea would come up last minute. I'm like, I don't know. Still don't understand why we wore no gloves when he was ranting and raving about wearing gloves and leaving fingerprints. Still don't understand why we left the bitterant that we were going to pour in. We left the container with all of our fingerprints on it. We left it there. We didn't pick it back up, put it back in the bag. We took pictures, posted to social media, and we left it there. So I still don't know why we didn't pick that up and take it with us, because again, sticky fingerprints. Yes, Sean was obviously very, very concerned with what White was doing, so he didn't get a chance to delete the CCTV footage, which is unfortunate. But again, I feel like there were enough people there that saw their faces, even if they didn't have the CCTV footage, because they don't know how to keep the masks on. So we'll see what happens with that, because they very easily could have released CCTV footage to the police, or like, hey, put it on the news, we're looking for someone who looks like this or whatever, and you know, people could have been out. But obviously Tawi wants to handle this privately, which is why he has a bounty out on them, even if the footage doesn't necessarily give a clear view of what their faces look like. But yeah, it's a good reasoning, and I understand what White was saying about harming people versus
to showing that, or, you know, if we harm them, then they might not want to, they might see us as the enemy, they may not want to follow our cause. So I understand that, but then also at the same time, I get what Graham was saying when they were leaving, like, you know, some people, a lot of people, tend to not fight unless it directly affects them. So he's saying it's not that either side of, not that either one of you is right or wrong in this situation, but like I understand where you're coming from, Black, and what you're saying, but I also understand where Sean's coming from, because I've lived this life. I've been living in this life, this country, all these years, my entire life. So I've seen it. And you know, that's how a lot of people are. Unless it directly affects them, they may not be willing to pick up a sign, you know, picket sign, and, you know, fight the fight, or, you know, whatever it might take. They just passively like, oh, that sucks. Well, let me go get my coffee or whatever and just go on with my day. So I don't know. We'll see what happens there. As far as the whole Graham and Eugene kiss scenario, I mean, obviously Graham initiated the kiss. So like when Eugene was first like, I kissed Graham, I thought it was going to be a thing where she made some sort of move on him, and he obviously was like, no, because I'm a homosexual man in love with Black. But then we got the flashback. It's like, no, Black broke up with her to protect her. For some reason, Graham was her go-to comfort, or, you know, listening ear. So maybe they were already friends beforehand. I don't know. I don't know that if that's been explained yet. But he was there comforting her, and they had a moment where their eyes locked, and Graham thought he felt something. So then he went in for the kiss. I'm like, okay, maybe Graham's not the homosexual man I thought he was last episode. Maybe he's a bisexual king. Come on, bisexual king. Go ahead. I don't care. I love the representation. Go ahead. I still need you to end up with Black at the end of this. But this is cute. Yeah, so that caught me by surprise a little bit there too. But obviously White's plan worked in a sense, because it did get it got that giant protest started. It got a number of people out and protesting, and in their various ways, whether it's picketing or rioting or the dancing or the fashion show, or like whatever it is, various different things. And, you know, sign this petition to, you know, fix this law, sign this petition for this law or this act, blah blah blah. So it's like it got people talking. It got some things in motion, and it's a start. It is a start. Not saying that it's necessarily going to fix everything or it's going to change things, but it is a start. The conversation has been started, and they see that there are other people out there who have similar views, as there's other people out there who also want to enact some form of change. So it was nice to see a sort of like peaceful protest situation happening there, versus like what it could have easily gone to, rioting and looting and smoke bombs all over the place and police and all this. Like, it was nice to see a peaceful protest. We might still get that other form later in the series, because we're only halfway through. There's still a lot for us to see, but it was nice to see that sort of peaceful protest. And then obviously we had the LGBTQ plus equality rights being brought to the forefront, which is always pleasant to see. And we had that nice little moment with Sean and White under the flag, just like chanting and hanging out. Sean came there for some reason, but like they kept having this eye locking moment, like their eyes locked and they're just gazing at each other from opposite sides of the flag. And I'm like, what is this? Am I finally gonna get some romance between these two? We didn't, but I'm like, what is this exactly? What is this supposed to mean? What are we feeling in this moment? Okay, but you know, it was just a nice moment, them chanting and, you know, supporting gay rights. I don't know if either of them have, like, either of the characters, because obviously we've seen Sean with what's her face sleeping in his bed.
and she could just be a friend. She could just be a friend. But I feel like White took it as they were dating / doing something. I kind of also took it in that manner. So I don't know if sexuality's been discussed between any of them in this world. Not that it needs to come up, but obviously there are some people who are feeling some type of way about some other characters. So I don't know if sexuality's ever actually come up between our core quartet that we have here. Because it seemed like everybody got some sort of gay tendencies. Yolk, yes, he deep in the spectrum. He very far in this gay spectrum. Graham, at first I thought he wasn't, but then I thought he was, and then I thought he was even. Like first, like it didn't cross my mind, and then like he was dating. Or it was referenced that Nook was his ex. I was like, okay, so he's straight. And then it was referenced that she was actually transgender, and I was like, okay, come on, transgender representation, snaps. But then also, okay, maybe he's not straight, maybe he's pansexual, or he doesn't care necessarily about the label, whatnot. He just loves the person. Like, okay, go on ahead, live your best life. And then we got the whole Graham Black reveal thing, and I'm like, okay, maybe he loves Graham, maybe he is a little bit more on the gay side, and now he making out with Eugene. I'm like, okay, maybe he. So I'm like, girl, I don't know, but he's somewhere on the spectrum. He's somewhere on this damn spectrum, and I doubt it's ever come up with Black, like actual Black. I doubt it's come up because he seemed a little bit more secretive. Plus, he had a girlfriend. Not that automatically makes you 100% straight or not bisexual or anything like that, but it was probably the case where they're like, okay, he has a girlfriend, we're just going to assume he's straight and just move on with life. And it's not anything we would ever question. And also I don't know if Black is on the spectrum, the homosexual spectrum at all, because he's in a coma currently. But White seems to potentially be on that spectrum, and Sean seems to be leaning a little bit more into that spectrum. So maybe a conversation needs to happen at some point, because it seemed like everybody, I don't know what Goompa's deal is, but Goompa's like the gay harem owner. Like he's the madam in this gay motorcycle brothel, and he's like, I got all these gays here, so these are my gay babies, I love them. So I feel like a conversation should happen at some point. Be like, hey guys, I'm gay. Me too, girl. Me too. Yo, we could have been watching Drag Race or sucking dicks or whatever together. And all this time, Lord, we've been missing out. Lord Jesus, we spent all this time lighting fires and breaking into factories. We could have been doing so many other things, but we'll see. We'll see what happens there. I bounce all around the episode, so I don't know if there's anything I've missed at this point, but I feel like I've been babbling, so I'm gonna just stop here. I hope you guys enjoyed this reaction and me messing with my fucking wig for like the last hour and a half because it's getting on my damn nerves. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all of my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya. And before you guys go, a shout out to my amazing patrons. I can't begin to express how thankful I am for your support. And if you guys would like to join us over on Patreon, the link is down in the description. Love you guys.